ha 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 ha. Kan fanu pasal a nei ve thlang ding cu si hi. Hi ka kutte nih ka rak cawi kha. Mani te hmang ka ti i tu pasal neih a rak cu ve thlang cu si hi. Ziang va bang leh pei maw kan fanu hi? Nupi ṭha ṭhum te si thei pei maw? Ee, phang hlah, phang hlah nupi. Kan fanu cu nangmah a lo zon i a fe lo khaw. Wow, tu cu nupi ka si thlang ding. Cun nu, cun pi, mi thluasuah ka va si ve aw. Rualpi dawtmi ka si thlang ding si hi. Mary, ṭih hlah, ziangahtile Pathian hmaiah duhsaknak na co a si. Cun ngaihnik, na sul sungah fa na vun ding i fapa na hring ding, cule a hmin ah Jesuh tiah na sak ding. Anih cu a nasa zet ding i Cungnung Bik ih Fapa tiah kawh a si ding. Bawipa Pathian in a hnenah a pa David ih laltokham a pe ding. Cun Jakob ih innsang cu kumkhua in a uk ding i a uknak ram in cemni a nei lo ding. Mipa ka pawl hri si lo i hihi ziangtin a cang thei ding? Thlarau Thianghlim na parah a rung ding i Cungnung Bik ih huham cun a lo hliap ding. Curuangah na hrin dingmi mi thianghlim cu Pathian ih Fapa tiah kawh a si ding. Bawipa, na salnu ka si, na sim vekin ka parah thleng hram seh. Ei, kan rualnu Mary thu kha nan rak thei ve zo maw? Aw. Khai pasal a nei ding thu kha maw? Kan theihnak a reipi zo. Na hla hman kan thei zo men ding aih. Si lo, tu hi fa pai an ti o khaw. Ziangtin e fa pai e? Ai, anih cu fel tuk si, a si zik lo e. Ui, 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 khai Mary, puithiam fanu kha a fel, a fel nan ti. Kei hnuh tizual hman tluk si lo. Fa a pai le a rual pawl an zum lo bet. Ningzak in kei vekin zuar awk lawlaw men sehla ṭha ding. Mipa hi rim ve khal nan a si lo. Nan supuak thei lo dan hi cu. Ai, cuvek a si zik lo. Ka rualpa Joseph cu ka thei ciang si lawm. Anih cu Pathian ṭihzah ih diknak ṭantu a si. Cuvek thil a tuah zik lo lawlaw. Cucu kan rualnu cu Judah dan vekin mipi lakah lungto ih deng thei cu maw si ding? Ai ha, a pasal neih ding a lungawi thawm maw? A parah ziangha cang le aw? Hey, salam alaikum. Salam alaikum. Hey, salam alaikum. Ka rual, na thei zo maw? Kan veng hnen Eli fanu Mary kha tu fa pai an ti o khaw. Ee, khoi, khoi. Eli cu kan puithiam za um taktak kha a si lo saw. Ziangtin saw a fanu parah hitin a thlengter thei le aw? Kan dan vek a si ahcun lungto thawn deng that ning ti si lo sawm, a va poi ve aw a. A pasal ding Joseph in hi thu hi ka theihpi lo a ti ahcun kanmah Judah dan tein lungto thawn kan deng that a si pei cu. Mary nu, Mary nu, thu hi na thei nan zianghman na sim duh lo ti. Khuinah si na fanu Mary te? Kan fanu neihsun a si kha, nemtein sut hram aw maw? Mary, Mary, ra ta, na pa na lo be duh. Nute, ziangah thuhman tein sim lo? Kha thuhman tein sim, zoifa ha na pai? Na pa ka si i, Joseph va biak a ṭul tla le keimah ka va bia mai ding au phaw. Kha, ṭha tein sim, zoi fa ha na pai? Ka pa, ka nu hnenah ka sim zo si. Thlarau Thianghlim fa ka pai tiin. Thlarau fa, thlarau fa. Zo nih hi na thuanthu hi lo zum ding i, ka hnaṭuan na thei. Khawtlang ṭihzahmi ka si ti le na thei. Kan dan vekin ziangha na parah a thleng ding ti na thei si lo sawm. Aw, ka fanu neihsun, ziang ruangah so hiti na um i aw? Ziangtin ka rualpi pawl hnenah ka mit ka meng ngam nawn ding? Mary, kha, na pa tal cu thudik sim men aw. Mary, na nu le pa kan si hi. Na tuar dingmi ka duh thei lo, ka ngai ngam lo. Kha, na nu le pa kan si, zianghman sim hreh hlah aw. Ka nu, ka pa, tui ka fa paimi hi Thlarau Thianghlim fa a si. Mary, a tawk. Joseph nih hi thu hi ka thei lo a ti si le, hi inn ihsin na suak ding. Kan pa, kan pi kan pu ihsin hitivek ningzahnak rapthlak tuah ngamtu zohman kan um lo. Joseph nih hi thu hi ka thei lo a ti len, hi inn ihsin na suak ding. Kan fanu, kan inn rori lungto thawn nan deng that ding cu ka hmu ngam zik lo. Bawipa, ka thuanthu hi zohman in an zum si lo. Kan lungawi.